Moi khan kile BJP logoti vote nadibole lage? Brahmin manu Syama Prasad Mukherjee pra hi 1951 te BJP ke shuru kurise. BJP laga politics tu hoile tu RSS laga right hand ase. RSS tu hoile Kashif Baliram Hedgewar pra hi 1925 te Brahmin ke shuru kurise. Moi khan ekdam important likhi rakhia upor te loi kena saile Mahatma Gandhi bi RSS khan pra hi moraise. Etu nisna hi Brahmin khan tai khan laga biswas manu khan logoti jikai thake. Tai khan pura likhi rakhia upor te saile RSS aro BJP mili kena eki logote organizations shuru kura tu aji tak bi loi kena ahi ase. Etu sob bi Brahmins pra hi manage kuri thaki ase. Kile etu duita tu eki logote organizations shuru kuri jaise? Etu kotha logote moi khan bi jana baji kuri jabo. Brahmins khan laga fundamental faith, tai khan laga kitab, Brahminical Manusmriti koi kena thake. Brahmins khan laga Manusmriti te likhi kena thaka chapter 193 etu te koa kotha. Etu upor te climb kuri kena etu basic logote jai ase. Tai khan koi Brahmins laga takat ahia tu hoile Brahmas laga mukh pra koa kotha, tai khan tu sobse age jonom manu khan ase. Prithibi te sob bunai rakhia upor te tai khan hi hosa laga manu ase koi kena koi. Etu karne Brahmins khan laga biswas tu etu ase, tai khan hi sobse takat thakia etu dunia majo te thakia manu khan ase koi kena koi. Etu pra tai khan laga Isor pra tai khan ke etu dunia te rule kuribole karne pathaise koi kena. Etu pra RSS aro BJP pra kote pra Indian manu logote Brahmins community logote rule kuribole shuru hoise. Aro sob Indians manu khan ke tai khan laga thing niche te rakhibole shuru kurise. Etu karne aji etu answer etu video pra hi jana baji kuri jabo. Bishi dangor dangor thakia manu khan, Western Indian research scholar khan proof kuri kena koi ase, Brahmins khan tu hosa original Indian te thakia manu nahoi. Tai khan tu Asian laga Middle East pra hi aha khan ase. Tai khan tu Jisu Khrista laga manu khan na ahia age tai khan hi ahi kena Indian te thaki jaise. Aro Brahmins khan tu chotu population ase aro 3% nisna hi develop kurise aro tai khan nijor ke hi popular manu ase koi. Kile mane tai khan laga biswas system tu hoile Manusmriti logote thake. Aro Buddha majo te argue kuri kena Buddha khan pura tai khan laga biswas upor te condemn kuri dise. Etu piche te Buddhism aro Brahmanism majo te bishi dangor jhamala ulai jaise Buddha laga time te. Etu tu hoile 700 AD te ase aro etu time te Great King Harshavardhana thakise. Etu time te Indian laga northern part sob tai laga ruling aro control te thakise. Bishi uja logote loi kena Harsha raja pra hi cholai thakise. Aro etu time te Harsha bishi bhal pra mon di kena Lord Shiva ke mani thakise. Kintu ekta Chinese manu Yuan Suang ahi kena tai laga preaching teaching pra Raja Harsha ke Buddhism banai dise. Harsha pra Buddhist monk logote bishi gift dise aro Buddhism khan ke sob jaga te spreading kuribole shuru kuribole dise. Etu laga guria upor te Brahmins khan pra Raja Harsha logote bishi bia paise aro Raja Harsha ke morai dise. Aro tai laga bacha duita aro maiki ke Harsha laga jaga te rakhi dise aro Brahmanism laga bhitor te pra hi rule kuribole dise. Etu laga law book laga teaching te Brahmins khan tu sob manu khan pra upor dangor ase. Sob Indian manu khan Brahmins khan laga niche te hi thakibole lage. Education nathake, equality nathake, higher post nathake, etu sob Indian khan ke di dise. 880 to 1780 Indian manu khan sob Brahmanism laga control te hi rule kuri thakise. Aro 1780 te Christian kam kuria manu khan Indian te ahise. Aro Jisu laga kotha preaching teaching logote loi kena moi khan manu khan sob bi eki equality aro morom baji love thakibole lage koi kena. Aro Christian khan para school, hospital, college khuli dise sob Indian manu khan nimite aro Brahmins khan nimite bi. India manu khan bishi respect, love, morom Christian kam kura manu khan logote paise. Brahmanism te aste aste tai khan laga thuri rakhia power sob khotom hoi jaise Indian manu khan logote. Christian khan para Indian manu ke Brahmanism laga hath para bachai dise. Etu para Brahmins khan ghussa hoi kena 1925 te Kashif Baliram Hedgewar para RSS ke sur kuri dise. Etu Christian khan laga social works ke rukhabole karne. Aro ahi kena 1950 te Brahmins khan pra Christian khan ke morai dise, mari dise, aro Indian pra kunba ke khetai dise. Aro RSS aro BJP sur hoi jaise. 1952 te Brahmins manu Syama Prasad Mukherjee pra hi RSS aro BJP sur hoi jaise. Indian manu sob upor te tai khan hi rule kuribo aro tai khan hi takat cholabo. Kintu ahi kena 62 years sal hoi kena aro Brahmins khan pra hi 2014 te aro power loi loise BJP khan pra hi. Tai khan poila ki kuri kena ahise, aste aste pra build kuri ase aro Brahmins laga kingdom logote moi khan ke loi jai ase. Bishi dangor statue Vallabhbhai Patel, tai bi Brahmin ase, etu ke 3000 crore pra hi Gujarat te bonai rakhise. 150 crore Adi Shankaracharya statue ke Pune te philai dise, tai bi Brahmin ase. 100 crore Ramanuja laga statue te philaise, tai bi Brahmin ase. Aro rupees 500 note te moi khan ice glass ke dikhi ase. Etu glass tu hoile Gandhiji laga nahoi, etu Savarkar laga ase, tai bi Brahmin ase. Bishi business manu khan railway aro aviation sector etu khan sob ke loi kena Adani, Ambani khan ke di dise. Kile mana etu khan sob tu Aryan laga khandan pra ase. 10% reservations sob Brahmin khan ke di dise. Aro India te dangor temple, Ram laga temple bonaise. Etu saile Aryan race pra ase. Kintu asli saile Indian khan laga ekta hi Isor ase, Lord Shiva. Etu laga te eku bi nathake. Etu laga information te proof kuri kena saise koile, BJP aste aste pra Brahmins logote moi khan ke sob ke bonai kena tani kena loi jai ase. Tai khan etu claim kure, tai khan laga jonom sob Indian upor te rule kuribole aro dusra manu logote. Hodai India te Muslim, Hindu jhagara kuri thake. Ki karne? BJP khan etu hi lage, no equality. India te unemployed bishi hoi ase. Ki karne? BJP khan etu hi lage, no higher post. Indian te Christian khan ke morai ase, mari ase, church cholai di ase. Ki karne? BJP khan etu hi lage, no education. Moi khan sob etu dikhi pai ase aro huni pai ase. Etu karne apni, moi, BJP ke vote dibole lage na nalage? Aro tai laga alliance party khan ke vote dibole lage na nalage? Apni aro moi nijor ke bhal pra decide kuri lobi, aro right leader choose kuribi, vote tu apuni laga ase.